Wow, strike. Wish, mantap. Wow. Kapten kita strike mas bro. Wow. Oke. Yuk. Besar ya, besar. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kipernya. Oke. Wih, strike mas bro. Wih, wih. Wih. Bilang. Lele. Lele ke 9. 9. Sini, teracun ini mas bro. Wih, lenir. Ikan betok. Palau kan, Nir? Palau. Papoyo dapatnya ikan betok. Wow, strike. Wih, mantap. Wow. Kapten kita strike mas bro. Ayo. Wih. Wow. Serok. Wih. Wow.
itu kena pinggirnya. Pantas barat lah. Paket gitu. Sedikit. Paket. Weis. Oke. Pantal, sak pantal. Kan sulit kan, kan? Anu betok, betok. Ikan betok, ikan bekoko. Ikan betok ini Mas Bro. Strike Mas Bro. Wih, duduk Kak. Yuk, Kak. Aduh, palau lagi. Puyuh terus, long kading. Strike. Strike Mas Bro. Wih, ini lagi ikan bakoko terus. Kok setrek lagi Mas Bro. Kira-kira ikan apa ini Mas Bro? Aduh, ini lagi Mas Bro. Aduh, ikan ini lagi, ikan kuku terus turun langsung disambar. Strek Mas Bro, pelan-pelan namun nih. Wih, strike. Pelan-pelan amunir. Strike. Wish, Nir. Mantap. Tompel ikan telalat. Strike Mas Bro. Wish. Wey. Tompel Mas Bro. Ush. Angkat dulu, Pi. Angkat dulu. Wish. Strike, Pak. Wish. Rapok, Mas Bro. Mantap. Es. Setrek terus Mas Bro, kira-kira apa Mas Bro? Atau pancingan? Ada perlawanan pancingan saya mungkin Mas Bro. Wish, mau lama Mas Bro. Mas Bro, bisa minta tolong ke Mas Bro. Dua lah. Langsung Mas Bro. Waduh, lepas. Langsung tadi gasaknya. Lepas. Kau lihat Mas Bro. Lumah. Kira-kira apa lagi nih Mas Bro? Ini lagi Mas Bro. Kita panen ikan ini aja teman-teman. Nggak usah ya, yang lain ini aja sudah. Ner, bukan Ner. Umpan hidup. Udah sudah teleponan dulu Mas Bro. Waduh, ini makan terus ini. Kita target kita ikan betul, dapat lagi. Lihat Mas Bro, yang biar kecil-kecil yang penting banyak. Pokoknya sebentar aja langsung setrek. Mas Munir nggak mau pulang-pulang ini Mas Bro. Guys, cukup hari ini kita mancing guys. Lumayan lah, alhamdulillah Mas Bro. Hasilnya lumayan lah.
mantap. Oke,